Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Muhammad Nur, NIM 91024-023 dari program Buma Akademi Praktek Balikpapan. Dalam kesempatan kali ini, saya akan mempresentasikan sebuah video terkait dengan simulasi pembuatan ulir pada sebuah bahan di mesin bubut yang ada di PT Buma Set ADT. Hasil dari pembuatan ulir pada sebuah bahan material yang kami lakukan di workshop Karimin ADT dengan bahan baja